E afua mai mauga le manuia o se nuu, e afua ai ona tatou sii le viiga ma le faafetai i lenei foi aso fou, ae usi maia le faafofoga i se tautua faaopoopo lenei a lau Samoa Entertainment TV mai Apia ma ana atamua. Ua faafalepuipui mo le valu tausaga ma le ono masina se alii talavou Samoa o lo o alaala i Victoria i Ausetalia ina ua aumai le faaiuga o lana afioga i le Faamasino e tali moliaga e 16 faatatau i le muamua gaoiga o taavale, umia ma le faamatauina o se tagata i se auupega malosi, faaaogaina ma le faatauina o fualaau faasaina, ave taavale e leai se laisene, aveina o le taavale ua gaoia, po o le driving a stolen car, ma nisi o sootaga uma i moliaga tumau. O lenei taulealea Samoa na toa i taunuu i Ausetalia i le 2016 ma amata ai ona auai i kengi. O nei moliaga uma o ni taupulepulega i totonu o le kengi na faailoa e leoleo e toatele nisi o alo o Samoa ma le Pasefika o lo o auai ai. Ma o le latou galuega lea e fai, o le gaoiina o taavale, faatau o fualaau faasa, faamatau ma faaoolima, umia o ni laau malosi, ma ni auupega e faatino ai ni faiga faasolitulafono e ono lamatia ai le saogalemu o tagata i le community po o tagata lautele. O Tulafono a Ausetalia, so o se isi e faamaonia sona solitulafono ma falepuipui ai i le ova ma le 12 masina, o komeki lava ona faaleaoga le visa o i ai i luga ma a uma ona tuli se faasalaga faafalepuipui ona toe kipoki lea i lona atunuu ma e lē toe taliaina i totonu o Ausetalia. O se vaaiga faanoanoa ma loimata maligi i nisi o ana paaga ma uō i le fale faamasino i Sunshine ina ua agai atu leoleo e loka lima o le alii Samoa ma tuuina atu ai i le potu e faatali ai pepa a le faamasinoga mo le momoliina atu ai i le fale puipui. Na maea ai le afiafi ananafi le faitauina aloaia o palota o le 2025, ina ua maea faitau ai itumalo e fa lea na totoe mai, e aofia ai Aleipata Itupa i Lalo, lea ua manumalo mai ai le Afioga Faleomavaega Titimaea Tafua o le SUP, 663 palota na ia maua. Soo ai Taiao ma Tavao Tautunu Aumua Lisigano o le HRPP e 531, lona tolu Vaotogo Rodney Chang Tamasese o le FAS e 509, ma Faagasealii Sapoa Feagiai o le HRPP e 312 ana palota na maua. O le isi itumalo lea na o tatou talitali foi i ai, o le itumalo Anoamaa 2, lea na maea faitau ai foi i le afiafi ananafi, tulaga silia ai pe ua toe foi mai ai le Afioga a Lauofo Fonotoe Nuafesili Pierre Lauofo o le HRPP 1214 palota. Palota lona lua Leiu Ioane Lamosi Telesio o le FAS 899, Toomata Nora Leota o le FAS 195 pe 195, ma Taiatu Asi Sasa Milo o le SUP e 109 palota na ia maua. O Salega 1, Tilafono David Hunter lea na ia maua palota e 473 o le FAS, Selu Letoa Reupena Selu o le HRPP e 406, Falesii Aisa Autagavaia o le Sui Tutoatasi e 158 palota na ia maua. Ia faatasi ai ma le Vaa o Fonoti, lea ua maua e Mau'u Ati'ifale Siaosi Puepuemai, toe fo'i mai le faipule o lea itumalo, na ia maua palota sili e 547. Tulaga lua mai ai Fuimaono Vui Vaitolo Ofoia o le FAS e 267 ma Leausa Take Naseri o le HRPP e 121. Tumau ai lava le faipule o le itumalo o Vaa o Fonoti, le Afioga Mau'u Ati'ifale Siaosi. O Mau'u le isi sui o le FAS lea na faasee ese mai le Vaega Faaupufai na faatu e le Kapeneta ma lo latou taitai mo le palota tele le Vaega Faaupufai lea o le SUP, Samoa Ua Potopoto, ma tauva mai ai faatutoatasi lea ua manumalo faasaga i le sui o le HRPP ma le FAS. Ua atoa iā Mau'u le tolu o sui tutoatasi ua manuia mai le palota tele. Peitai i le faaiuga o le palota, 30 ia sui o le Vaega Faaupufai a le FAS po o latou nofoa e aofia ai Aana Alofi 2 o le FAS, Aiono Alec Ekeroma, Alataua i Sisifo, Taituave Lafaitele Maloaga Taititi Iona, Vaimauga 1, Pauga Teomatavui Talalelei Pauga, Palauli 2, Fiu Faaolatane Ponifasio Vasa, Palauli 3, Aiolupotea Misa Toni Aiolupotea, Faleata 4, Ale Vena Ale, Gagaemauga 2, Seuamuli Leituuga Fasitoma, Vaisigano 1, Amituanai Malolo Tautofi Roma, Aana Alofi 4, Afamasaga Leone Mati Vaili Masame, Gagaifomauga 2, Foisala Tuu Ioane, Gagaifomauga 3, Laaulialemalietoa Polataivao Fosi, Gagaemauga 1, Vaaoao Salumalo Alofipo, Gagaifomauga 1, Lavea Solomona Paulo, Aana Alofi 3, Agaseata Tanuvasa Valelio Tanuvasa Peto, Sagaga 3, Sala Paulo Tuala Poto, Aana Alofi 1, o Fesola'i Apulu Tusiupu, Sagaga 2, Fata Ryan Schuster, Falealili 2, Fuimaono Maiava Tito Asafo, Satupaitea o Asiata Tavui Tapu, Palauli 1, Mulipola Anarosa Alamolio'o, Safata 1, Seve Te'i Fuimaono, Anoamaa 1, Moefaauouo Julius A. Kui Tafuna'i, Faasaleleaga 5, Vui Iiga Sione Iiga, Salega 2, Leilua Sagato Karene, Faasaleleaga 4, Tea Toala Peato, Lefaga ma Faleseela, Masinalupe Letuvao Makesi Pisi, Falealili 1, Toelupe Poumulinuku Onesemo, Aiga i le Tai, Auapaau Mulipola Aloitafua Mulipola, Faasaleleaga 1, Aleipata Itupa i Luga, Taufua Edmund Taufua o le FAS. Letigaga Matafai Lauina Iiga, Salega 1, Tilafono David Hunter. Ua maea le faitauga i le aloaia le afiafi ananafi, FAS e 30, HRPP 14, o le SUP e 3. O le HRPP e aofia ai Safata 2 Tuiā Fuatogi Letoa, Vaimauga 2 Lenatai Victor Faafoi Tamapua, Vaimauga 3 Taiualii Seu Fiti Aimaasu, Vaimauga 4 Lima Kramer Tualaulelei, Faleata 3 Lealailepule Rimoni Aiafi, Sagaga 4 Lefue Pelenise Lelevaga, Faleata 1 Faumuina Opapo Soana'i Oeti, Faasaleleaga 2 Vaelua Senetenari Samau, Sagaga 1 Loau Solomalo Keneti Sio, Falealupo Aeau Tima Leavai, Falelatai ma Samatau, Lupematasila Lavea Galumalemana Tologata, Lepa, Tuilaepa Lupesoli Aisailele Malia Legaoi, Faasaleleaga 3 HRPP, Papali'i Namulau'ulu Leota Sami, Anoamaa 2 Lauofo Fonotoe Nuafesili Pierre Lauofo. Ma sui o le SUP e aofia ai Faleata 2 Leatinuu Wayne Sooialo, Lotofaga, Fiame Naomi Mataafa, Aleipata Itupa i Lalo, Faleomavaega Tafua. O Sui Tutoatasi, Vaaofono T Mauu Ati'ifale Siaosi Pu'epu'e Mai, Siumu Faalogo Asuao Kapelieli Lelua Faalogo ma Vaisigano Lelua. Faafetai i le tapuaiga, faafetai i tatalo. Talitonu faamalieina lau faafofogaaga i lenei foi itulā ma lenei aso. Tatou toe feiloai i le aso a taeao. Auaunaga lava lenei, faifai pea lau Samoa Entertainment TV mai Samoa.